Family Action, come welcome to the program titled Think Talk, right from KTV Sierra Leone. Of course, Think Talk is a program that actually brings you three major important top stories making headlines into Sierra Leone local and international newspapers. And of course, it's a program that actually brings you all those top stories above. I will apologize to our international viewers that this program is actually going to be moderated using our local language, Krio, so that our people can understand what we are about to say or discuss inside this program, so that we can have a try to find some possible solutions to some of our problems in the country. And of course, we advise our international viewers to please visit our website, www.ktvsl.com, to get the English version of certain of these stories we actually discuss inside the program. First, today we're actually going to look into three major important top stories. As usual, first, we look into the issues surrounding the awarding of a citizenship and a diplomatic passport to Hollywood Idris Elba. And the second point, we're actually going to look inside the program of Think Talk. We look into the Sierra Leone passport shady deals in the black market happening now in the country. And of course, last point, we look into the Auditor General's report issued out very recently in Sierra Leone. Of course, all this and more line up for inside the program titled Think Talk. I'm Shabazz Kabon. Of course, don't forget this program actually be sponsored by 247topop.com. Of course, for more information, visit our website on www.ktvsl.com. I'm Shabazz Kabon. Back. Hello again, family. I'm Christian Kama. Welcome to the program titled Think Talk, right from KTV Sierra Leone. Of course, as I keep saying, our international viewers, please sorry, we're actually going to use our Krio language to discuss on issues or that has to do with Sierra Leone. Of course, we please advise you to please visit our website on www.ktvsl.com. And of course, family, again, I just want to welcome you to the program titled Think Talk. And of course, I know say some people dɛn dɔn vɛks pan mi bikɔs 3 months naw, a nɔ bin ebul kam fɔ mek a bring kam to una di program due to the fact say bin preoccupied with certain things dɛn, especially with regards to the type of jobs dɛn we wi de du, and of course, the timing and all that things dɛn. But anyway, thanks for the concern dɛn we una de sho, and of course, wi prɔmis una se wi de tray fɔ divɛlɔp ɛn tray fɔ du much bɛtɛ. And of course, tide wi de kam tɔk bɔt tri major important things, and as usual, first wi luk into di ishu we surround di gi we dɛn gi Idris Elba passport, the diplomatic passport and citizenship of Salone. And of course, dis tin dɔn kɔz a lot of talking points na di social media, na di kɔntri and elsewhere. And of course, wi want fɔ tray fɔ si aw bɛst wi de kɔntribyut fɔ mek wi clarify certain things dɛn, ɛn certain of di tins dɛn we sɔm ɔda pipul dɛn no, ɛn certain things dɛn we ɔda pipul dɛn nɔ no, we dɛn de tɛn fɔ pritɛnd. And of course, pipul de du sɔm comparison between Nasser Ayub, we na Sierra Leone pɔsin, and of course, virtue of the Sierra Leone Constitution, is not a Sierra Leonean unless he's been naturalized na di kɔntri. And of course, towards Idris Elba. And of course, wetin di Constitution of Salone se? Firstly, I want to tell you particular points clear. Se Nasser Ayub has contributed immensely towards his Salone business more than Idris Elba. Nasser Ayub is, when wi tɔk bɔt Ebola, Nasser Ayub, i dɔn gi in layf, i dɔn gi in resources, dɔn gi in tɛm, campaigning, talking about things, awareness, raising awareness during the time of Ebola, we sɔm ɔf dɛn pipul dɛn lɛk Idris Elba, i sidɔm abroad. I nɔ de kam, i se, "Oke, na mi Sierra Leonean," go into Sierra Leone, tray fɔ yuz in influence fɔ mek i ɛp pipul, fɔ mek i tɔk to pipul dɛn, fɔ mek dɛn kam na Salone fɔ kam trit pipul dɛn. He's not done that. But according to the Constitution of Sierra Leone, but step by step, the government of Republic of Sierra Leone, headed by President Julius Maada Bio, has awarded citizenship to Idris Elba and given him a diplomatic passport. Naw, pipul dɛn de go angri. Way dɛn nɔ gi Nasser Ayub? Way dɛn lɛf Nasser Ayub go gi Idris Elba diplomatic passport and citizenship? Fɔgɛt diplomatic passport fɔs. A tink se i fɔ dɔn gɛt citizenship na dat patikyula kɔntri. Ɛn if yu na honorary ambassador, and of course, yu gɛt rayt fɔ, entitled rayt fɔ mek yu gɛt diplomatic passport. But diplomatic passport is not what we are looking here. We are talking about things now, way dɛn nɔ gi Nasser Ayub citizenship ɛn way dɛn kam gi Idris Elba. Lɛ wi tɔk am. Di Salone Constitution dɔn tɔk am se ɛnibɔdi Fɔ bikɔm a Sierra Leonean ɔ fɔ mek bi ɔtomatik Sierra Leonean, wan, yu mama, i fɔ dɔn bi Salon pɔsin, ɔ yu mama, ɛn da yu mama de, i fɔ onli bi yu bayɔlɔjikal mama. Dis na akɔdin to wetin di Citizenship Act of 2006 se. Nɔto pɔsin we adɔpt yu tide, ɔ nɔto pɔsin we bin dɔn adɔpt yu ɛn da pɔsin de kam day, i se, "Dis na mi mama," yu klem am se na yu mama, ɛn yu gɛt rayt fɔ bikɔm a sitizin na Salon. Nɔ, dis nɔto sɔmbɔdi we adɔpt yu. Ɛn da yu mama de, i fɔ dɔn bi of, for example, i fɔ bi blak, we na Negro. Negro means black. In that sense, simple terms. Yu go ɛn opin dikshɔnari ɛn tray fɔ fɛn ɔda tin dɛn. Bɔt simpul tams, if di pɔsin, yu mama, yu bayɔlɔjikal mama, fɔ dɔn bi blak ɛn fɔ dɔn bi a Sierra Leonean, ɔ in perɛnt dɛn we dɛn bɔn am, dɛn na Salon pipul ɛn in bak na blak. So da patikyula tin de kwalifay yu fɔ mek yu bikɔm a Sierra Leonean. Vice versa, ɔ yu papa, i fɔ bi blak, ɔ da yu papa de, in pipul dɛn, dɛn fɔ bi blak, ɛn in bak na blak, ɛn bɔn in Sierra Leone ɔ awtsayd Sierra Leone. Bɔt awtsayd Sierra Leone, wi de kam gi una wetin di Sierra Leone kɔnstityushɔn se, akɔdin to di amɛndmɛnt we dɛn mek insay 2017, we tebul insay palimɛnt bay Paolo Conte during that time we na bin intanal minista. And of course, wetin da kɔnstityushɔn tray fɔ se. So, bay dɛn tu tin dɛn ya, wan, dis dɔn diskwalifay Nasser Ayub fɔ bikɔm a Sierra Leonean ɔnlɛs i naturalize. So dis tin na in na di prɔblɛm. Ɛn dis dɔn kwalifay Idris Elba, who has not contributed more than Nasser Ayub in the country, to get a citizenship automatically as a Sierra Leonean. In papa na Sierra Leonean. Wetin mek in papa bi Sierra Leonean? In papa na a blak. Ɛn in papa, in pipul dɛn na blak pipul dɛn. Ɛn na Sierra Leoneans. Dis akchuali kwalifay am fɔ mek i gɛt di sitizenship. So dan de, if Nasser Ayub, akɔdin to di tin, bɔn bay Lebanese, ida dɛn kɔmɔt Syria naw, ida dɛn kɔmɔt Lebanon naw. Ɛn in papa, akɔdin to Nasser Ayub, na Salon dɛn bɔn am. Wɛda in fɔfada dɛn na Salon dɛn bɔn dɛn. Bɔt wetin kwalifay fɔ mek if Nasser Ayub bikɔm a Sierra Leonean? Wan, if dis in papa, in kɔlɔ fɔ bɔn bi blak, ɔ in papa, in pipul dɛn we dɛn bɔn am na blak, ɛn in yon kɔlɔ na blak, we na Negro, of Negro descent, we min se blak. Nɔ, wi nɔ tek am, nɔ go tek am, nɔ opin dikshɔnari. Negro means black. Na in mek sɔm pipul dɛn, dɛn nɔ wan yuz da N word. Yu ɔndastand? Bɔt wetin wi de se, dis na in diskwalifay Nasser Ayub frɔm bi ɔtomatik Sierra Leonean. So if yu wan bikɔm Sierra Leonean, yu gɛt fɔ naturalize. And this is what Nasser Ayub oppose. I se i nɔ go naturalize. I nɔ go go pe in mɔni fɔ bikɔm, pan ɔl di tin dɛn we i dɔn du fɔ Salon. I fɔ go pe in mɔni, ɔ we dɛn bɔn am na Salon, pipul dɛn bɔn am na Salon. So dɛn fɔ gi am sitizenship witawt i nɔ naturalize. I nɔ de go pe in mɔni bikɔs i gɛt invɛstmɛnt, i gɛt du dis, i dɔn du dat. Yɛs. A kɔntinyu to se am. Se Nasser Ayub, yu nɔ de kɔmpia am wit Idris Elba. He has done for the country more than Idris Elba. Bɔt if i lɛf to mi, a fɔ dɔn gi Nasser Ayub sitizenship. A rijɛkt Idris Elba, but this is constitution. Di kɔnstityushɔn i big pas mi ɛn yu. I big pas yu pɔlitikal pati, APC and SLPP ɔ NGC, ɔ ɛni say yu fɛn yusɛf. Di kɔnstityushɔn, wi gɛt pipul dɛn we sɔmtɛm a gi rɛspɛkt to sɔm uman dɛn we dɛn de tɔk satin tin dɛn we very much important for us, di kɔntri. Bɔt pipul dɛn we de tray fɔ prich, fɔ mek wi gɛt divisive, fɔ mek pipul dɛn kɔntinyu fɔ bi divided in the country, tray fɔ portray satin tin dɛn we yu no se na rɔng, yu nɔ no bɔt kɔnstityushɔn. Di pipul dɛn we dɛn no bɔt kɔnstityushɔn, dɛn dɔn intaprit di kɔnstityushɔn. We yu nɔ no, i sidɔm na in kabinɛt, sidɔm na in kɛkchɛ rum we i de pe ɔmɔs dɔla ɔ tin dat, i bigin de diktet. Nɔto bikɔs yu de diaspora ɔ yu de ɔda pipul, yu tink se you are very much important compared to the people of Sierra Leone. Nasser Ayub is being loved by Sierra Leone more than the other Idris Elba. Nɔ tek am se bikɔs Idris Elba kam naw, bikɔs Idris Elba kam naw, ɛn di gɔvmɛnt of the Republic of Sierra Leone na branded SLPP, na New Direction pipul dɛn, we tink se na New Direction, we na retrograde, we mi, a nɔ si di New Direction. Dis nɔto bɔt SLPP. Di man, akɔdin to wetin mek am i kam, i kam bikɔs i tink se dis na di rayt tɛm. I kam simply bikɔs i se i dɔn rich a lɛvul we i tink se, I think he's 47 or so, we i tink se i dɔn gɛt di influence we i go ebul portray di intrɛst ɔf wi kɔntri, tray fɔ motivet ɔda pipul dɛn se, go and make a visit to Sierra Leone, be a brand ambassador. Nɔto di SLPP biznɛs. Although SLPP tray fɔ hijack di gay, got na bɔd, tray fɔ go crown am as paramount chief. Na so dɛn de tray fɔ ruin pipul dɛn. We dɛn go to yu, dɛn se, "Oke, dis." Di man na Salone pɔsin. If i tɔk Mɛnde, na bad. If i tɔk Temne, na bad. Lɛk mi, I'm a proud Temne. Bɔt nɔ min se dɛn kam rayt we bi se mi na Temne, so mi na APC. Ɔ mi se mi na Mɛnde, mi na SLPP. This is not about it. The man is going to promote the country. We Nasir Ayub dɔn du pas Idris Elba, bɔt di kɔnstityushɔn ɔf Sierra Leone we big pas mi ɛn yu, we big pas Nasir Ayub ɔ Idris Elba, se dis pɔsin na in kwalifay fɔ bikɔm a Sierra Leonean. Point blank. Ɛni kɔntri gɛt dɛn kɔnstityushɔn. Ɛn if dɛn kɔnstityushɔn se na dis dɛn want, na dis dɛn want. Nasir Ayub se if dɛn gi am citizenship tide, he is going to contest for political thing. I se pipul dɛn afred fɔ mek dɛn nɔ gi Lebanese pipul dɛn citizenship simply bikɔs dɛn no se Lebanese, dɛn hardworking, dɛn gɛt mɔni ɔ dis, dɛn go bikɔm prɛsidɛnt ɔ dis. Lɛ a tɛl yu, if you want to contribute like what you are doing, Nasir Ayub, i nɔ min se pas yu bikɔm politician. I nɔ min se pas yu go na palimɛnt fɔ mek yu go ɛp fɔ kɔntribyut fɔ yu pipul dɛn. So if dɛn nɔ gi citizenship, yu nɔ ebul kɔntribyut fɔ yu pipul. You have done that, Nasir Ayub. You are more than this citizenship stuff. If mi gɛt di pawa, I will give you. Bɔt di pɔynt se we de kam frɔm di social media platform dɛn se yu wan bikɔm, Masa, yu pɔlitiks na Salone na jinja kek. Wan say strɔng, wan say sɔft. Nasir Ayub, you are big and responsible somebody. Pipul dɛn nɔ de jɛlɔs. This is it. If na pɔlitiks kpengbe yu want fɔ mek, yu ɛn di citizenship stuff like that, forget about it. Yu na Salone pɔsin. Dat de nɔ minus yu, bɔt if yu se na pan pɔlitiks yu wan kam ɛnta, this will actually divide the love the people have for you. This is Sierra Leone. Idris Elba is being given this particular thing because the constitution of Salone define am se dis na citizen of country. Una de tɔk bɔt racism. Sɔm pipul dɛn, sɔm man dɛn we una de sidɔm na dɛn diaspora dɛn, we una de sidɔm na una yon smɔl smɔl kichin dɛn, una de tɔk, una de pent pent unasɛf. Especially di uman dɛn, una de tink se una impɔtant pas di ɔda pipul dɛn na di kɔntri. Una nɔ no natin. Sɔm man i dayrɛkt, i travul frɔm Salone tek go na ovasi. I nɔ no bɔt di wɔl. I nɔ ivin travul. Go na di Arabic kɔntri dɛn, tɔk bɔt racism. Go na di smɔl, nɔ go ɔda say, Africa, North Africa, travul to North Africa ɛn tɔk bɔt racism. Dɛn de kam ɔp, una de tɔk bɔt certain things, sɔm certain things dɛn una nɔ ɔndastand. Bɔt yu wetin de se, di man, Nasir Ayub, i kɔntribyut, he is more than Idris Elba. According to the development we Nasir Ayub dɔn du na di kɔntri, more than Idris Elba. Bɔt na di kɔnstityushɔn we min se i big pas mi ɛn yu. Dis nɔto SLPP, no. Naw pipul dɛn de go na social media se dɛn dɔn tif dis gay in prɔpati dɛn, dɛn dɔn mek. Aw hell on earth yu de du dɛn tin dɛn de? Wetin yu de gen? Fɔ mek dɛn sɔm pipul dɛn de gɛt wan habit. Sɔm man, if yu nɔ kɔs am, i nɔ de fil fayn. Sɔm man, na di 2099 i de kam rawnd ɔp so. Sɔm man, if yu dɔn abyuz am, this is not about SLPP, it's not about APC. If you are talking about these things, the APC is a political institution. The SLPP is a political institution. Na dɛn de into governance. If they are doing bullshit, we continue to say it. Bɔt dis nɔto tin we yu kin se bikɔs dɛn kam gi dis pɔsin citizenship, i se bikɔs dis na SLPP ɔ dis wan. Di SLPP tray fɔ hijack di man, but the man keeps saying he's coming now simply because he deemed necessary that na di tɛm dis naw we i dɔn gɛt da influence fɔ mek i tray fɔ promot di kɔntri. So dis nɔto tin fɔ se, yɛ, na SLPP dɔn ebul bring Idris Elba. Una de go hijack am. Dis nɔto certain tins dɛn we wi de tray fɔ tɔk bɔt. Bɔt lɛ wi tɔk bɔt certain tins dɛn we very much important. Di amendment we dɛn mek na insay 2017 dɔn categorically se, dɛn dɔn difɛn se udat na papa. Udat na papa, udat na mama, a patikyula kɔnstityushɔn we na di Citizenship Act, we min se yu fɔ bi blak. Simple as that. If yu wan bikɔm a Sierra Leonean we yu nɔto ɔf dɛn tin dɛn we di kɔnstityushɔn se, then you have to naturalize. Ɛn we Nasir Ayub is against. Ɛn a nɔ de lɛk wetin Nasir Ayub de portray. Ɛn yu gɛt pipul dɛn we de na social media igen, we de se, "O, dis na racism, racism." Go usay racism nɔ de. There are certain tins dɛn we una nɔ ɔndastand. Go na ɔda kɔntri. I'm not talking about Nasir Ayub. Go other places. Go na Lebanon. Go tinap de. Yu papa dɛn Lebanese dɛn we dɛn kam bɔn na Salone. Go tinap na Lebanon. Yu se yu na prɛsidɛnt, yu wan go bikɔm minista. Go na Lebanon, go tinap de. I'm not talking about Nasir Ayub. Dis na jɔs ɛgzampul. Bɔt yu de se dis na fakt. Kɔnstityushɔn, Lebanese dɛn gɛt dɛn kɔnstityushɔn, Sierra Leone gɛt dɛn kɔnstityushɔn. We have to respect the constitution, and it's more than the president of the Republic of Sierra Leone, Maada Bio, and it's more than anyone else. Una we de na diaspora ɛn di NGC naw, di kɔnstityushɔn i big pas wi ɔl. So lɛ wi nɔ wes tɛm de. Giving diplomatic passport min se dɛn wan yuz am as a brand. Ɔldo di hijacker dɛn go crown as chief, dɛn se, if Idris Elba fɔ dɔn tɔk mɛni, na usay wi fɔ de? Dɛn wan promot Bonthe. Anyway, it's very much important fɔ mek dɛn promot bikɔs Bonthe is part of Sierra Leone. If mi gɛt pozishɔn, usay a wan go promot mɔ dan pas? A de go promot, a promot bak mi tɔŋ we a kɔmɔt, Lunsar. A want fɔ mek Lunsar fayn. This is it. Lɛ wi nɔ wes wi tɛm fɔ mek satin tin dɛn, tray fɔ tɔn satin tin dɛn se bikɔs ɔf dis. Na di kɔnstityushɔn. I big pas wi. Lɛ wi nɔ wes tɛm de. Idris Elba, dɛn dɔn gi am di citizenship according to wetin di kɔnstityushɔn se, he is entitled to it, ɛn dɛn gi am diplomatic passport. Point blank. Nasir Ayub is being denied simply because the constitution deny am that particular right, and it's point blank. If he wants to become a citizen, i gɛt fɔ naturalize, we i de against. Point blank. Naw wi go to di sɛkɔn pɔynt, fambul dɛm, lɛ wi nɔ wes tɛm. Wi go to di issue of di shady deals dɛn we de apin na di Sierra Leone paspɔt dɛn. Salone paspɔt na paspɔt we dɛn de gi to Sierra Leoneans dɛn, we dɛn se dis na Salone pɔsin. Officially. Bɔt wetin de go ɔn na di Sierra Leone paspɔt, di blak makit, wetin de go ɔn na di Sierra Leone paspɔt indɔstri, da makit de big pas dɔla makit sɛf. Ɛn most ɔf dɛn pipul ya, these are government functionaries. Most ɔf dɛn pipul ya we dɛn de pan dis shady deals of the Sierra Leone passport business, these na ambassadors, friends of ambassadors. These are people, government officials dɛn, di sistas dɛn, brɔdas dɛn fɔ gɔvmɛnt pipul dɛn naw. Dis na di pipul dɛn we dɛn de na dis cabal fɔ go de sɛl Salone paspɔt. If yu, Alex sɛf, yu nɔto Salone man, we wan bay Salone paspɔt, jɔs ɛnta di cabal, drɔp yu dɔla dɛn, saful. Yu gɛt di Salone paspɔt. There are people, foreign nationals who are going with Sierra Leone passports. And of course, aw dis biznɛs de apin? Lɛ a tɛl yu fɔs. Na in mek a se, Salone, wi nɔ go ɛva mek headway simply because di ol alaki pipul dɛn, di fɔl kup dɛn, di ol ayampi dɛn, like the current Speaker of Parliament who has been tried, dɛn tray am insay di kɔt ɔf Salone, se yu sɛl Salone paspɔt. I gilti ɔf am. Dɛn fayn am. Dɛn de sɛl Salone paspɔt. Ɛn na di sem pipul dɛn kam naw, i dɔn kam bikɔm parliamentary spokesperson ɔ parliamentary head. Na di sem pipul dɛn. Ɛnibɔdi we dɔn gɛt bad rɛkɔd, let it be alone. But the politicians will never make it. Naw dɛn de sɛl Salone paspɔt dɛn. Di gɔvmɛnt ɔfishal dɛn, na dɛn de go fɔ go tek di mɔni. Na Lebanese dɛn de sɛl di Salone paspɔt dɛn naw. 5 o'clock, dɛn dɔn go. Gɔvmɛnt motoka, tinted glass. Wi go sho una di nɔmba plet. Ɛvri 5 o'clock, udat de go tek dis patikyula mɔni? Na kash, nɔto chɛk. Na kash. Every 5 o'clock, they are going there to collect monies from these fraudulent people dɛn we di gɔvmɛnt ɔfishal, some senior government official know about. Dɛn de sɛl Salone paspɔt dɛn. I tan lɛkɛ na wata. Na de dɛn de mek dɛn mɔni. Dɛn se na kash, dis na rɔ kash, nɔto chɛk. Mɔni na an, bag na grɔn. Kash, gi mi, a gi yu. I must go through serial numbers. Dɛn gɛt tɛmplet dɛn. Dɛn gɛt tin dɛn. Na in mek a de se kɔrɔpshɔn. We a tɔk bɔt, dɛn se kɔrɔpshɔn, kɔrɔpshɔn. We dɛn silɛkt Mbeke Fala fɔ bikɔm di ACC commissioner, I was very much happy because one, he's very young guy. Na pɔsin we a tink se he was trying, i bin de tray fɔ mek i push di kɔntri. If i stand on wetin i se na kɔrɔpshɔn i de tray fɔ fɛt. Dɛn dɔn mɔzul am. Dɛn dɔn mɔzul am. A tɛl yu se dɛn pipul ya, dɛn nɔ de sidɔm wan, if dɛn nɔ go to juju man fɔs, if dɛn nɔ go to mɔre man, dɛn de go, dɛn de du ɔl kayn we fɔ fuse yu. Ɛn aw dɛn de du? If dɛn dɔn no se wan se yu dɔn tek 1, 2, 3. Yu dɔn tek 1, 2, 3. Ɔ naw dis paspɔt dil, di Lebanese man we de sɛl dis paspɔt, we na di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone, senior government official, nɔ mistek mi. Dis nɔto tide, but this is been rampant now more than ever. This is been rampant. Lɛ a nɔ tɛl yu lay. The Sierra Leoneans who are outside Sierra Leone, we dɛn entitled fɔ paspɔt, fɔ mek dɛn aplay, we yu go na di ɛmbasi dɛn, bikɔs yu nɔ wan pe da kuku jumoku biznɛs, yu nɔ de gɛt da paspɔt dɛn. Dɛn naw, bikɔs dɛn gɛt di ejɛnt dɛn we dɛn de na tɔŋ, ɛn dɛn ejɛnt dɛn ya na pipul who are working this particular, ɛn dɛn pipul dɛn ya na de sɛl Salon paspɔt. Dɛn galfrɛn dɛn dɔn gɛt diplomatik paspɔt dɛn. Girlfriends of ministers. Na in mek a de sɔri fɔ una. Una we mared una man dɛn, we dɛn dɔn kam tɔn ministas dɛn, sɔm man dɔn kam gɔvmɛnt ɔfishal, de na Salon. You are in the diaspora, yu se yu man de parok mɔni. Na smɔl smɔl pikin dɛn de pan spɔnsɔ. De travul, dɛn fiti fata, gɛt diplomatik paspɔt. Yu sidɔm ɔnda. Yu se yu man na minista. Yu se yu man na gɔvmɛnt ɔfishal. They are there. Dɛn nɔ de kam wit yu fɔ mek una kam ste. Dɛn de pan pekito. Dɛn de sɛl Salon paspɔt dɛn. Bɔdi de fayn. We yu tɔk abawt dis, yu av pipul dɛn naw we dis gɔvmɛnt de du ayampi tin, we yu tɔk bɔt am, dɛn se, "Count me out. Yu sabi mi, sabi mi." This nɔto tide. Wi dɔn te pan these things. That's why we keep saying, fambul dɛn, wi gɛt fɔ stand. Wi gɛt fɔ tink twice. Salon is more than any other country. Salon, i pas. Na Salon dɛn go kɔl yu kɔntri. Na Salon yu de ebul blɔf. Na Salon yu de du tin dɛn, dɛn de lɛf yu fri. Di pipul dɛn naw, di pipul dɛn de sɔfa. Naw dɛn dɔn kɔnt Idris Elba fɔ mek dɛn kam camouflage wi. The people are suffering. Bɔt wetin wi de se, di pipul dɛn we de sɛl di Salon paspɔt, di pipul dɛn we sɔpoz fɔ gɛt di Salon paspɔt, una nɔ de gi dɛn. Una de go, instɛd una de go engage fɔ sɛl di Salon paspɔt dɛn, depriving Sierra Leoneans to get Sierra Leone passport. We yu wan go fɔ Sierra Leone paspɔt, i tan lɛkɛ se na dayamɔn yu wan go bay. Dɛn dɛn gɛt di pipul dɛn de sɛl Salon paspɔt. 5 o'clock, Land Cruiser dɔn go pak into da Lebanese fɔ go tek di mɔni wit di serial nɔmba dɛn fɔ go chɛk. Dis dɔn gi mi 50 serial nɔmba dɛn. Ɛn dis serial nɔmba dɛn, i fɔ bi 50 paspɔt we dɛn dɔn sɛl tide. Ɛn da 50, e, Salon na ayampi. A de tɛl yu, dɛn pipul dɛn na ayampi. Dɛn bɔdi de frɛsh we dɛn se una wet. Insay nɛks ia, ɛvritin go chenj. Dɛn yɔŋ pipul dɛn de ɛnjɔy. Dɛn pekito dɛn we de travul fiti fata. Dɛn gɛt sɛf, pikin dɛn de frɛsh. Go na bich. Ɛn di Salon pipul, di Salon pekito dɛn naw, di stayl we dɛn gɛt na fɔ go de smok shisha. Go na bich, smok shisha. Di gɔvmɛnt mɔni de flo. Mɔni de flo. Di pipul dɛn, di 80% ɔf di pipul dɛn we nɔ gɛt bɛtɛ tin fɔ it, dɛn de na di kɔntri. We yu tɔk, Salon dɔn divɛlɔp. Prɛsidɛnt flyo flyo, in de go ɔlsay. I gɛt in first lady. In de the hands of our girls. The hands of our girls. Dis na sɔntin, mak mi wɔd dɛn we a de se tide. Mak, dis na 2019 de kam ɛnd. Mak dis wɔd we a de se. This hands of our girls, one day they will investigate about this hands of our girls. Usay di mɔni de kɔmɔt? Aw dɛn spɛn am? Who is accountable? Udat gɛt fɔ chɛk these things? Ɔl dɛn tin na mak am o, na tide a tɔk am, mak am. Dis vidio, pas dɛn nɔ dilit am. Bɔt i de. Dis na di tin. Di Salon paspɔt shedi, dis we de apin. Da Land Cruiser, da Land Cruiser rɛd ɛn wayt we de go fɔ go tek da mɔni ɛvri blɛsɛd de, 5 o'clock to da Lebanese, ɔmɔs paspɔt dɛn dɔn sɛl? Padi, a stɔp. If i nɔ stɔp, wi gɛt di nɔmba plet, wi de rilis am. If i nɔ stɔp, we are actually going to get the body cam we de gɛt di vidio, wi de rilis am. So duya, wi de apɔlɔjayz to yu. Sierra Leone passport is for Sierra Leoneans. If una wan du biznɛs, if una se na dis biznɛs dis na ɔfishal fɔ go de sɛl Salon paspɔt pan una chikin dɛm, duya wi de beg una. Di Sierra Leone pipul dɛm, dɛn nid transparency. The anti-corruption toothless. Lɔ nɔ wes tɛm. Di fambul, lɛ wi go to di las pɔynt, we na di ishu ɔf di Auditor General's report we de kɔntinyu mɔ kɔrɔpshɔn. A wan tɔk bɔt bɛtɛ tin dɛm, bɔt aw yu go tɔk bɔt tins? Now let's talk about this Auditor General's report. Naw yu gɛt pipul dɛm we na di media team from the side of government who are talking about this report. Nɔto tide i kɔmɔt o. Dis ripɔt kɔba frɔm 2000 Jubilee we di APC. I jɔs tan lɛk we mi frɛn, wi bin tek ɛgzams, ɛn of course we wi tek ɛgzams, lɛk yu dɔn gɛt fayn rizɔlt. Yu go, lɛk, una go fɔ rich na yu os pas, yu gɛt fɔ pas to dis yu padi ɛn in perɛnt dɛm. So dɛn aks Abdullahi. Dɛn se, "Abdullahi, ɔmɔs yu kam?" Abdullahi se i kam 24. Dɛn rog am out of 30 pipul dɛm. Dɛn aks yu, "So ɔmɔs yu kam?" A se, "A kam 7 out of 30 sɔmtin pipul dɛm." A kɔmɛnt? A nɔ kɔmɛnt, simply because na fayn rizɔlt. Abdullahi kɔmɛnt? Yɛs, i kɔmɛnt simply because na bad rizɔlt. So this is it. If dis gɔvmɛnt dɛn se, oke, anti-corruption, i dɔn skɔ gud rizɔlt, dɛn se i stat we di prɛsidɛnt bin de, we di nyu gɔvmɛnt dɔn kam. Di anti-corruption, i dɔn kɛkɛ, i stat we di APC bin de. This is it. Big hole. Na in mek a se ACC nɔ ebul investigate dis tin. Lɔ wi nɔ wes tɛm de se if ACC de kam investigate dis tin. Nɔ west tɛm de. Nɔ tek Ben Khalfallah to go ɛn investigate di bɔs dɛn we dɛn go pul na England ɔ ɛniwe fɔ mek i kam investigate dɛn certain tin dɛn. Sɔm kes dɛn de, na in mek dɛn de promote. I gɛt pipul dɛn egen. A tink se di Kenema pipul dɛn we a gɛt lɔv fɔ. We certain tin, sɔm pɔsin bin de kɔl mi, de tɛl mi se, mi na Kenema. Talking about minister of Ayampe, Minister 1%, we una de kɔl chief minister, we mi nɔ de kɔl am minister. Dɛn se mi nɔ fɔ tɔk bɔt am. So de, mi a de tɛl una. If a day tide, a tink se I'm very much proud se mi, a dɔn contribute to mi kɔntri. Wɛda yu lɛk am ɔ nɔ lɛk am. Na in mek a nɔ de fos pipul dɛn. Tink bɔt Salone. Salone nɔto pɔlitiks. Sɔm ɔf dɛn gay dɛn ya, wi gɛt fɔ put faya biɛn dɛn. If wi nɔ put faya biɛn dɛn, di kɔntri de go biɛn. Dis nɔto bɔt APC. Di SLPP, luk bɔt dis. Di SLPP, di we dɛn fɛt, the grassroots SLPP who fought for the SLPP to come into governance. Dɛn dɔn lɛf dɛn. Dɛn se dɛn nɔ lan bɛtɛ. Dɛn se dɛn gɛt HND. Dɛn se dɛn gɛt diploma. They are not qualified to become ministers. Dɛn se dɛn gɛt certain of degrees. Dɛn are not qualified for become MDAs, head of government ministries, head of government departments. So these are the things. Di pipul we dɛn dɔn fɛt, grassroots naw, dɛn dɔn go import Londoners. Nyu gɔvmɛnt na Londoners, new direction. Na de Fatima Bio in base de. Di ɔda yawo in de America, in gɛt in yon base. Na in mek dɛn dɔn divayd. Tu yawo dɛn. Would that be official? Lɛf to yu fɔ mek yu disayd. Now, these are the things. Di pipul we dɛn dɔn fɛt fɔ dis gɔvmɛnt fɔ mek dɛn kam to, dɛn dɔn kik dɛn awt. Dɛn se dɛn nɔ sabi. Dɛn dɔn kɔnt pipul dɛn we gɛt qualification through online universities. Dɛn se these are the pure SLPP. Dɛn se these are the pure paupers. Dɛn dɔn kam. Ɛn dɛn de ful dis prɛsidɛnt we in na flyo, flyo pan five-o, de jɔs de flay, flay, go ɔp, kam dɔŋ. Yu no, sɔntin dɛn de, a de si se sɔm pipul dɛn, dɛn se, we wi de tray fɔ mek, wi fɛt fɔ mek yu gɛt digri. Yu go yunivasiti, yu go kɔlɛj naw fɔ mek yu gɛt yu pepa. Wi gɛt yu prɛsidɛnt ɛn ɔda pipul dɛn, yu no, yu fɛt. So dɛn na, dɛn jɔs de kɔl dɛn na difrɛn kɔntri, dɛn kam gɛt am kpay, kam gɛt am klos. Dɛn se, ɔdinari digri, yu na PhD. Yu no, prɔblɛm nɔ west tɛm de, nɔto di tin we wi de kam tɔk bɔt, but the issue of this loophole we kɔmɔt, dis, according to this report, ɛn dis ripɔt nɔto Shift. This report is about the current government. This report is about di pipul dɛn we rul wi pas. But we talking about now. Aw una dɔn manej dis ripɔt? Aw una go implimɛnt certain things of wetin dis ripɔt se? Anti-corruption going to investigate? No, bikɔs dis pipul, ɛniwan we de pan dis biznɛs, dɛn bɔku. Na go west mɔni fɔ go mek statue of the president, Julius Maada Bio, na Port Loko. Bikɔs yu dɔn kech mɔni. Yu dɔn kech mɔni o. Go west mɔni pan sɔntin. Pipul dɛn, dɛn de na dɔŋ de wet lɛ SLPP kɔmɔt na pawa. If yu nɔ si we dɛn de brok am, wet lɛ SLPP kɔmɔt na pawa. This is a politics. Pɔlitishan, una ful. Nɔto Salon pipul una de du. Una ful. These people are doing so. Di Ayampe dɛn, lɛk di Alpha Kanu dɛn we dɛn de in front. Alpha Kanu we bay di cocaine plen. Alpha Kanu we invest in shady deals dɛn. Una de go, tide mi a tɔk bɔt SLPP gud o. Mi na Messiah. Tide a tɔk bɔt Prɛsidɛnt Julius Maada Bio ɛn in wɛf, na gud pipul dɛn o. Mi na Messiah. Bɔt we a tɔk bɔt certain tin dɛn, go ɛn dɛn se dis na tinmin man, na APC. Bɔt nɔ west tɛm. You cannot change. Yu nɔ go ebul chenj certain things. Yu nɔ go ebul chenj sɔmbɔdi we gɛt a love of a country. This is not about that. Una we una lɛk una kɔntri, una stand bay am. Fambul, wi nɔ de west tɛm tide fɔ mek wi tɔk bɔt certain tin dɛn. Kɔrɔpshɔn, i bɔku. Nɔto SLPP, nɔto APC. If yu we tif, nɔto di APC, APC na symbol. APC na a political party. Na jɔs a figurative something like that we nɔto physical of it. Dis na institution. Yu gɛt di pipul dɛn we tif, we yu no se dis na tif man, dɛn pul London Jet frɔm Fisheries ɔ ɛni kayn usay i bin de, usay i bin de ed bikɔs ɔf wetin? Kɔrɔpshɔn. At the end of the day, nɔto dɛn de go na UN wit di First Lady. Why London Jet? Bikɔs na in mek di mared bitwin First Lady ɛn di prɛsidɛnt. Bɔt anyway, fambul dɛm, a tɛl una plɛnti tɛnki we una tek una tɛm fɔ go de wach dis program. And of course, don't forget, wi de kam ɛvri wik, bɔt nɔto ɛvri wik. Bɔt a jɔs want fɔ tɛl una plɛnti, plɛnti tɛnki. Til ɔda tɛm, na so Ting Tong program go lɛf yu. Visit our website, www.ktvsl.com. And of course, ɛnisay yu wach di program, and of course, also on different television channels dɛm, and of course, wi de on IPTV. Tɛl una ɔl plɛnti tɛnki. Til ɔda tɛm, mi na una presenter and producer, mi nem na Shua Baskabo. Una tata.